ini kita akan eksplosiin sepatu Puma ini guys. Nah, seri Puma ini adalah Future 4.4 FG garis miring AG Junior guys. Warnanya yellow, orange, dan ada black dan ada hitamnya juga ya guys. Guys, kita mau lihat sepatu ini guys. Sepatu Puma ya guys. Warnanya kuning ya guys. Ada titik-titiknya warna apa? Hitam ya guys. Dan ada garis-garis juga ini guys, warna hitam guys. Saya suka ini guys. Ini ya, kayaknya apa keras gitu. Udah hitam ya guys. Sini tali sepatunya guys. Ini tali sepatunya lembut guys, dari keren guys. Mantap. Langsung ke lapangan ya guys. Oke guys, kita langsung lapangan. Ini sampai guys. Future 4.4 Junior ya guys. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, and comment. Goodbye. Hah? Enak ini. Ya, untuk coba Mbak ya. Kenapa? Karena ngejreng. Pencet. Sama kak itu kak. Alam lapar